in dismiss zafer kot SNP ti'n fer petisyon lo lamannman dan lalwa ki ban bann parti politik ek lorganizasyon relizye ouver zot stasyon radyo. Lalwa Broadcasting ek Telekominikasyon ti amande an 2006 e SNP i dir sa lamannman i kont Konstitisyon. SNP ti ganny reprezante dan sa zafer par avoka Frank Ali e gouvernman par ansyen Attorney Zeneral Anthony Fernando ek Joel Camille. Sa zafer in devan Lakour Konstitisyonnel pour en pe plis ki 2 an. Dan son largiman devan Lakour Konstitisyonnel, SNP ti sit lartik 22(1) Konstitisyon ki garanti laliberte lekspresyon, ki enkli laliberte pour en dimoun eksprim son lopinyon e osi rod lopinyon, resevwar e partaz lide ek lenformasyon san okenn lenterferans. E SNP i dir ki lamannman dan lalwa pe anpes annan sa laliberte e ki sa i kont drwa fondamantal ki garanti dan Konstitisyon. En lot largiman SNP se ki menm si Konstitisyon in permet Lasanble Nasyonal pas en lalwa ki restrikte sa drwa pour serten rezon, tel ki dan lentere sekirite pei, lord piblik, moralite piblik oubyen pour lasante piblik, SNP i dir ki napa okenn sa bann rezon ki valab pour pa permet annan servis radyo. SNP in osi dir ki sa lamannman pour anpes parti politik ek lorganizasyon relizye annan en servis radyo pa ti neseser dan en sosyete demokratik. Lakour Konstitisyonnel ti prezide par Sef Ziz Ranjan Perera, Ziz Bernardin Renaud ek Ziz Karunakaran. Letan i ti rann zizman, Sef Ziz Ranjan Perera ti dir gouvernman ti'n soumet afidavit par Direkter Zeneral pour Kominikasyon, Dokter George Atchew, kot in site ki demars e planifikasyon pour annan en stasyon radyo lo nivo mondyal, ki enkli pour bann diferan frekans ki bann stasyon radyo i servi, i responsabilite International Telecommunication Union oubyen ITU, e ki tou pei manm ITU i bezwen respekte sa bann regilasyon. I osi dir ki lefet ki isi Sesel ki annan en limitasyon lo nivo teknik e napa ase frekans, i devret annan selman en serten kantite servis radyo FM, sa menm kalite servis radyo ki SNP i oule annan. I dir bann frekans radyo i en resours natirel ki limite e propriyete piblik, e alor zot bezwen ganny zere, kontrole e annan regilasyon dan lentere piblik pour anpese ki zot pa fer an plis ki sa drwa ki zot annan. Dapre Sef Ziz Perera, Dokter Atchew ti osi fer resorti ki Sesel i selman kapab annan sis stasyon radyo FM e ki dan sa sis, trwa pe deza servi par SBC, BBC e RFI, ki bann lorganizasyon ki endepandan e enparsyal. Alors, i dir si SNP ti ganny donnen en license pour annan en servis radyo FM, sa pou fer annan diskriminasyon si i arive ki lezot parti politik i oule osi fer laplikasyon pour annan en stasyon radyo e ki zot ganny refize pour rezon limitasyon lo nivo teknik. Lakour ti sit plizyer ka ki'n arive swivan lamannman dan lalwa dan serten pei, parey Grann Bretagne, Moris, Sid Afrik, Kenya, Malawi, Albani, Latvia e Roumani, kot i dir parti politik pa'n ganny permisyon pour ganny zot prop stasyon radyo. Sef Ziz ti osi sit en ka ki ti arive Laswis, kot i dir ki akoz napa ase frekans, e alors ti annan nesesite pour limit lakantite servis radyo, e osi nesesite pour annan kontrol ek regilasyon pour bann servis radyo ki'n ganny lotorizasyon pour fonksyonnen. I ti osi donn en legzanp parey ki'n arive Kanada, kot en lakour ti mentenir ki sa laliberte ki garanti dan Konstitisyon i en laliberte pour eksprim e kominik san okenn kontrol, swa an oral oubyen an ekri, oubyen par lezot mwayen kominikasyon, e ki i pa en laliberte pour servi propriyete en dimoun pour fer sa. Sef Ziz ti dir ki radyo, ki alors i propriyete piblik, i devret ganny servi pour fer avanse bann byen piblik, par donn loportinite e fasilite pour prezant plizyer pwennvi. In dir alors ki pa neseser pour rod license pour fourni en servis radyo zis pour pas bann pwennvi e lopinyon partizan, ki sa servis radyo pou servi en frekans ki ganny konsidere konman propriyete piblik, espesyalman kot i limite. Sef Ziz Perera i dir ki drwa laliberte lekspresyon i kapab ganny pratike atraver radyo Leta SBC, e ki si SBC pa azir dan lavantaz sa ki'n fer sa petisyon, dan sa ka SNP, SNP i toultan kapab al rod rekour devan lazistis. In dir sa lamannman dan lalwa Broadcasting and Telecommunication ki anpes parti politik ek lorganizasyon relizye annan en stasyon radyo pa kont Konstitisyon. Sa zafer in devan Lakour Konstitisyonnel pour en pe plis ki 2 an. SNP ti ganny reprezante dan sa zafer par avoka Frank Ali e gouvernman par ansyen Attorney Zeneral Anthony Fernando ek State Counsel Joel Camille.